Okay, ma just talk am. Ma just talk am make e pass. Talk am. NK, the pikin no be your own. Wetin? Yes. Jesus. You dey play? Which kind talk be that? Are you joking with us or what? No, I dey tell una my mind. What do you mean? What do you mean? Sorry. Don't touch me. Help me beg am now. Do you know what you've done to this man? Help me beg am now. It's like you don't know what you've done to this man. That's why you think begging will solve anything. Sorry. I'm sorry, sorry, sorry. Okay, ladies and gentlemen, I remain myself Tumomo here once again. It's your one and only Tumomo, aka nobody but know. So, guys, I don't know what to say concerning this matter because the thing is, I'm finding it hard to believe what this young man is trying to tell me. He said that the woman he is about to get married to just vanished with his 3 years old baby. Sir, what's your name? Yeah, my name is NK. So, Mr. NK, please, I would like you to give your own narrative because na you wear shoe, so na you go know where e dey pain you for body. Okay. So I go like make you tell my audience the challenge wey you don dey face. Mo know as you go carry deal with am. Like this now, my girl. As in, we don dey together for the past 6 years. 6 years. I dey tell you, Man. We don dey together. Now, my girl now, for these 6 years now, we don born one boy. Okay. We dey here, wey be 4 years now. So, I come propose to my girl as e stands now. So I don ready to marry her. So you wan settle down? I wan settle down. As soon as we born our boy, I don dey propose to this girl say I wan marry her, but she no dey wan gree. She no dey wan gree. Recently now, she don try gree, but the next day now, the next morning now, as I wake up, I no see my girl again. She don move. She don block me. I no know wetin dey sup. So I say make I come out here, come explain this thing to una, whether una fit just help me just track her, talk to her. You understand? Based on who una be. Now, when I tell you say I no understand this your matter, I no dey lie. You and this girl don already born one boy, abi? How many years? 4 years. So you guys were dating 2 years prior before you actually got her pregnant and she gave you a boy. Yes. That's fine. You don dey propose to her since, and she don dey resist you. She give you any reason why she say she no go marry? She never really give me any concrete reason. Concrete reason. You understand? Abi you no dey show working? I dey show working na. Ah, me, I be guy man na. Eh? Normal. You dey take care of this pikin well. I dey tell you. Na she still decide to leave you. I dey tell you. You know what? Me, my own self, I no fit fathom why she go don carry your pikin run comot, despite the fact say you say you don dey provide for her, you dey provide for the pikin, and then you dey try your best as a man. For you to don decide say after 6 years you wan actually propose to marry her and she no dey gree, it means say something is actually wrong somewhere. You sure say you no dey cheat on this your woman? Ah. Because if e be like say she don go catch you when you dey carry small small girls dem. No, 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 I no fit. I dey faithful. If you dey faithful, wetin go make her wan carry your pikin run now? Na wetin I no know. Na wetin we just gats find out. So she no just leave you run, she carry your pikin run, She carry my pikin run, she block you. She block me. You don go check her family house? I don go check her family house. They dey tell me say they no know where she dey. I'm actually tired of some of these cases coming to my table concerning this matter of running away, running away, running away. Oga, if I find way, get across to this lady, come find out say na you dey at fault, that's why she run. Me, I no go happy for you because the thing dey vex me. No, if you para for me. No woman go just dey come outside dey run. Na me dey at fault. If you para for me, no shaking. But you know say with you no be dey at fault. You no fit be me. I no fit dey at fault because I don do my role. You dey do your part as man. As a guy, I dey tell you. Okay, guys, you've heard the story. He said his woman, the lady he has been dating for 6 years, she has a boy for him. He proposed to her. Then the following day, after accepting his proposal, she decided to run away with his 4 years old child. Ha. The matter tire me sef. But it's fine. We are just going to find a way around it. Let's see how we can get across to her and ask her why she has decided to leave with his baby. It's your one and only Tomo Meke, nobody. But don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. Let's get across to this lady and then let's find out why she has run away from this marriage to be. She never marry, she don dey run from marriage. Abi, you get wetin dey pursue her? Keep watching, guys. Let's just see in the next part. Actually, I was the one that called you earlier on. Sorry for bothering you. Okay, someone is actually here to see you. I know you might not be comfortable, but look over there. That's a camera. I came with a cameraman, so in case anything going on here is not according to your taste, you can actually cry out. The video is recorded here for record keeping purpose. Come now. Senior man, come outside o. You, why you carry my pikin run now? Eh? Why you carry my pikin run? Like, why you bring am here now? Like, why? Which one be why na? The young man say he wan see you. You carry him pikin run. NK, wetin you dey find now? Like, wetin? Like, wetin? You say you no wan marry me. Wetin dey sup? Tell us why you no wan marry me. Tell me why you no wan marry me. I no wan marry you. No be by force. Young lady, please, eh? I don't know what must have transpired between the both of you, but according to what I have, the information I've gotten from this young man, it actually shows that he's ready and serious to be with you. But you, on the other hand, you are not helping matters. Eh? I no wan marry am now. Why? Ah, you don't want marry am? Eh, I no wan marry am. Yes. How long una don dey actually? We don dey for 6 years, yes, and we get pikin together. No mean say we go must settle now. Ah, I no dey understand you. We must not settle down now. Yes. So na wetin you no fit tell her now? Why you run comot? He dey propose since now, like, I never accept am. I never accept am, like, but he just dey force this thing, like, ah. You don hear say na you don dey force things. Yes. NK, na you dey force things now. How many times you don propose? I don accept. This last one wey just now make I just. Why you no wan accept me for the past? So you people already have a child. You see that you don't love him. He dey try you, but. You actually have a lot to say. Oya, let it out now. Him dey here. Thank God say we even come with camera, so it's even better that you just let out your pure emotions, let everything flow. Okay, ma just talk am, ma just talk am, make e pass. Eh, talk am. NK, the pikin no be your own. Wetin? Yes. Jesus. You dey play? Which kind talk be that? Are you joking with us or what? No, I dey tell una my mind. Yes. You dey play? No, the pikin no be your pikin. Wait, which pikin una dey talk about? The pikin wey, the 4 years old pikin wey you dey talk about, wey say you no dey take care of since? Eh, no be your own pikin. Yes. Hey! Why I don dey train for 4 years? You say no be my pikin. And you make me dey spend money all this while. NK, na make I no wan marry you now. I carry you go fancy hospital for you to go deliver. You make me dey spend all this money. And now you dey tell me say you no go marry me. No be my pikin. Wait, just see, eh, just tell me, see. Na me carry camera come, but just tell me say na prank you dey prank us. I'm not pranking anybody o, like, na my mind I dey tell una. The pikin no be. Serious? If I no tell you say you be winch, you be bastard. Call me anything wey you want. Which kind nonsense be that? Which kind life you wan dey live? No, na call me anything wey I want, like, okay, you come better make I marry am, come carry another person pikin give am. The 4 years wey you don train on that person pikin no reach you. Na because say him dey even dey try, like, I no know how I wan take break him heart. Na make I still dey for that 4 years. Is this not a worse way to even break his heart? So because of say the man dey calm now, he dey take advantage of everything. No be like that. I no know why una dey just dey reason this thing. If I shout now, you say I just dey reason am. Oya, tell me wetin make you feel say now be the right time to actually give him this information. Okay, you guys were dating 2 years prior before you got pregnant and gave him a child. Why you no tell am since say this pikin no be your own, no? Why you allow am go this far? 4 years na beans. NK no go allow me just go like that. NK no, I know this kind guy na, I know am. Na my guy, I know am. See, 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 We don date for long, so I know am. Eh? You see this thing, I dey play am with you. Since stars like this, eh, you no wan marry me, abi? You see all those money dem wey I don spend for your head, all those hospital, all those chop, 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 pikin school fees wey I don pay since from 1 year, I don pay school fees till 4 years now. You go refund all. It's bad na. It's bad. You go refund all. You dey hear me? You go refund all. I even like, you know, even dey, if na say na some kind men dem for don pump you, beat you blue and black for here. You go refund all. Then you fit go marry that bobo wey you say you wan go marry. You wan marry, abi? No worry, we go refund to you the money. As it stands now, they don pay my head. Wait, you even get on that guy? My pikin papa now. They don pay your head. Okay, your pikin papa don go pay your head. Yes. Behind him back. Na make I come. Wetin women really want na? Wetin women really want? Una wan try me. You and that bobo, una wan try me. He don pay for your head, abi? I know how you talk am. Una go pay me now, abi? Okay, now una don get money to pay me now. Okay, so una go pay am. Yes, yes, we go pay. Ah. Just name your price. Ah. See, as e stand now, you go marry me. You must to marry me. Ah. You dey here? You no wan collect the money again? I no go marry you. No, even the money sef, I no go collect again. They don pay my head. Or if not, this matter, I go carry una go somewhere for juju. You dey feel am? Enke, I no know wetin you really want. Okay, now you no know wetin you really want. He say he want the money, we wan pay am now. If na you, you go collect payment. You spend 6 years with somebody, 4 years of training a child, and you say na payment be him problem. But he say he want the money now. He say no want money again, say na marry he wan marry. Plenty talk. You must to marry me for all my efforts. Enke, I no know wetin you really want o. I no know, oga, I no know why you bring am for here o. I no know why you bring am for here. Okay, now you no know why I bring am come here. I don tell you say I score dey worry you for somewhere. Because I don see am say na so madness dey carry start. No, na just I want my guy dey capable, he go pay you. Oshe, Mr. Capable, he say he no wan marry again. Oya, make una just, okay, oga, fine. Make no be like say na me dey talk for your behalf. No shaking. Wetin you say you really want? You wan make, since e don happen like this, me I go apologize. Sorry for the heartbreak. Okay. I know say you dey try your best to be a strong man, but I know say e dey worry you for inside. She say she and her husband to be, wey don go pay her bride price. Yes. So you wey be go meet the family people, you no actually know say that kind thing dey sup o. Nobody play. And they no even tell you. They no tell me. Which means both you and your family people should be arrested because they conspired with you to actually send this man out. No, nothing like that. Na my choice. Na me wan marry. Na me go know who I wan spend the rest of my life with. So the 6 years wey you spend with her no reach for you to decide who you go spend the rest of your life with. See, na person wey I born with. I no wan separate parents or come train this one na my him papa, this one na, no. I wan dey with the man wey I born with. So the man wey you born with no dey anywhere o, him comot. Na as pikin reach 4 years, na him reach to come pay your head. You dey listen to yourself? I no know wetin I want. Oga, oya, tell her wetin you want. Make e no be like say na me dey talk for you. See wetin I want, eh? It's either you marry me, eh? Or you sef, you no go marry. Ah ah, why you dey do like this? Why you dey do like this? Enke, this thing. If you touch am, I go embezzle your face with slap. See now, no, you suppose to understand. If you say you love me, you suppose let me go. Thunder fire that love wey dey come out for your mouth. If you love her, you no go tell her this nonsense wey you tell her. You dey mad. You sef, you no go marry. Why you wan summon me for juju? Why? Why I no go summon you for juju? Why you dey? Tell me why I no go summon you and your husband for juju. Sorry, say we go pay you. No, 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 I no go take money again. We go pay you. You no fit pay me. Wetin you mean now? The pikin sef no be your own. You no fit pay me. The pikin no be your own now. Abeg, abeg. You know, see, you know why e dey pain you? Because you no dey help you for mouth to talk. Uncle, you dey worsen the matter. I go put fuel for this fire, make e catch more. You dey whine. Eh, why you dey do like this? I go even bring NNPC trailer, make dem put fuel until make that fire burn for 10,000 years. If na be your sister, na my sister no fit mumu this kind mumu. If my sister mumu this kind mumu, go flog her. Help me beg am, eh. I no dey do this kind thing. You carry person come now. Peace no go dey. Why you dey do like this? You no go marry too. I no know wetin. You no go marry o. You no go marry too. Help me beg am now, oga. Help me beg am. If I embezzle you, I will slap. No, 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 no touch me. Abeg now. Don't touch me, my friend. Abeg now. Abeg what? Abeg what? Eh? I know say, okay, I know say I don fuck up. Oya, see, make I no carry even go church o. I dey tell you. Because if my pastor hear this thing sef, he no go dey happy with me. It's too bad now. Why are you guys like this? Ma tell you. Anywhere I go reach with una, court o, I go go with una. Abeg. Abeg. What do you mean? What do you mean? Don't touch me. Help me beg am now. Do you know what you've done to this man? Help me beg am now. It's like you don't know what you've done to this man. That's why you think begging will solve anything. Sorry. I'm sorry. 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 Don't, hey, see, I will slap you now. Abeg now, oga, wait now. If I talk anything for this matter again, my mouth. Help me beg am now. Eh, why you wan come go carry me go juju because of say? See, bro, I don talk my mind. I don talk my mind. Just convince this girl. It's either she marry me or there will be no marriage for her. What about the bride price wey don already pay? I'm leaving here. There is no bride price. What? I don't care about any bride price. I don't care about any bride price. You don make man vex dey speak English. You know say him vex don. I no know wetin I wan talk again o. Hey, hey, if you touch me. Help me beg am. Chairman, wait, na me and you come now. No just dey rush. Help me beg am. See, madam, madam. We go pay am back. I go blow your eye o. Na I pay. You no hear say him say if you no marry am, you no dey marry. Why you, if na you, this thing wey you dey talk, you go, abeg, help me beg am. That, this shirt wey you know say polo don cost. Dey hold my polo, you know say polo don cost. Abeg na. No worry, go, just go your mama house. Eh? Go and enjoy the marriage. Eh? No marry, abi, oya, go marry. Just enjoy, eh? Enjoy. Go marry. After now, eh? You see say na we find you come, abi? After now, na you go dey find am come. Since you don decide say you want to be demonic, they have to deal with you demonically. Eh? No worry, enjoy yourself. Na marriage be your problem na. Go and marry. See, go and marry, enjoy. Oga, mo dey comot for here. Go marry. If you follow us, I go blow your eye. Oga, mo dey.